De subir la montaña encontramos esta belleza. Estos son los guineos. No sé si el ruido permita que se escuche bien lo que yo trato de decirles, pero o sea, miren qué belleza. Esta es la cascada más alta, ya para allá no tenemos cómo subir. Aquí cierra el recorrido de esta parte. Después de aquí nos vamos a Cachón Mamey.